Marico, hubo una de una mil. Macho. Ah, yo lo salto a chamba, su fan. Yo no lo voy a hacer. Yo no lo están gritando. Niño. ¿De? ¿Tú? ¿Qué haces tú? Ah, no, eso es un chico. ¡Ah, eso es un favoritista! ¡Vamos, o Rossi já arrumou uma mola. Na mano, isso não se ligou. Na benzina, é? No. Que é elétrica. Me vai andar lá com a elétrica. Su. Vai instalar na bateria, vou para os. Onde está a sua? Eu vou, bro, chega!